Cek. Cek, cek. Cek, cek. Buah-buah tuhita, andorak serta mulai acara parminggota di Manuguton. Ima acara ta tung sipulan nomanjati ting, mandohatama sian panitia pesta godilon. Dilanjutkan muse mandohata sian
anak kota remaja, IBC Muse, lagu puji-pujian, dan anak kota remaja, Dungsi Puli baru makur wi UKKM. Shalom, Horas madihita saluhutna. Andorang sota mulai acara parmingguata, tapasada marohata, martang yang nahohom mahita. Amin. Tapuji Mamu Tuhata, mari tihite buku ede nomor 577 ayat 1, 2, 3. Mari tehite gowarni de bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Igordo akadala ni Jehovah, jala hala partigor mardalan disi, alay anggo ala parjahat,
tarsulandit dosisi haleluya. Martangi yang mahita, alek Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, jala parasi rohan nasumurung, dipangido roham, naeng mangolu, jala martua hami sugut, nungaragam dalanna dibahen ho, manungguli rohanami, asa hutada hami atuaon sugut, dibaheni, upaserep hami manuaeng rohanami mangido sian ho. Sai lehon maton dimna badia itu hami. Asa porsea hami di holong ni roham di hami. Sai hutangion hami masoaram. Namangapoi hami ditikki para si rohahon nuaeng. Asa sapang hami tuhangoluan. Na pinarademi di hami. Mari tehide Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Uriani tuhata, kangyok kamuma pati ni debata, ima pati paonopon do pati pasapuluan, pati paodopon, unang ho mamunu, pati papituhon, unang ho mangalakku, pati pawaluhon, unang ko manako, pati pasiahon, unang ho olo makatidakon, atana sotutu, maralohon dongan jolma, pati pasapuluhon, dang jadi haliang ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposom bawa, manang naposom boru-boru, manang lebuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu, atong rak mangidogogo mahita tutuhata debata, laho mangulaon pati nai, ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon na hombar tu pati mi,
Amin. Topo di madu satana gudangi dia dopani Tuhata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama parasi roha yang lomo roham midah hamatea ni pardosa mula manihan parjahati itu mandikon dalanna asa mangolu ibana ido dipangido roham alani ihumbahen dipangido hami. Saya sudah dimaturu-turu masa unang mangonai beh Tuhami. Saya sesa sudah dosa nami. Asa mangolu hami di bagasan asini roham. Saya pargogoi mahami. Asa margogo hami. Mari dehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ata baga-baga taringo tuha seseni dosa. Molotung adong manang isen na mardosa. Adong do pangondiata di amay. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohay. Jala ibana do pardengganan taringo tu dosata. Alai dada olan taringo tu dosata. Dohot do taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debatana di gijang. Epistelta di Minggu 42 Dung Trinitatis di mana di enet sian panurirang Johannes bidu onom mamuka mai sian ayat 50 sada sahat rodi ayat 50 walu tajahama marsikat sori ayat 50 walu rap anjahasa maita au doroti na mangulu natuat sian banua gijangi manang ise na mangakon rotion, ido mangolu sa liling-liling na, ya roti silenoni, bahen hamnguluan ni portibion, ima dagikku. Dungi masualma kajahudi sama nasida, ninama behama bahenon ni halakon mangalehon daging nai panganota. Jadi didok Yesus matu nasida, tutu si tutu do watakon tuhamu. Tungna sodapo tamu hangoluani, molo so dipangan hamu daging ni anak ni jolmai, jala so diinup hamu mudarna. Dapotan hangoluan saliling-liling na duganuk namanganon dagingku, jala manginu mudarku, jala panaheyokku do ibana di hari patpudi. Ai si panganon nasitong do dagingku, jala si inumon nasitong do mudarhu. Manangise na dagikku jala manginu mudarku ido namian di bagasanau jala au di bagasan ibana songon parsuru ni ama si parngului diau gabe mangolu au marite-hite amai songon ima mangolu marite-hite au na mangakon au ondo roti na tuat sian banua gijang alai datung songon na dia ka opui ai mangan do nasida tong do mate mangulu sa liling-liling na do na mangakon rotion, imasahat na, martua do akan na tumangihon na tani debata, jala na upyopsa. Amen. Jesus mandok tu sesehana ai si tiruang do ulehon Tuhanmu
ada mangula hoca asa pasu hodi ngoluni kuria jala pasu hodi ngoluni basota asa pasu hodi ngoluni huria jala pasu hodi ngoluni basota. Tahangaluan mahatani Tuhata asa tautiruan madiakau na porsea di pakatai na diholang di rohape iruan di parangnya tuna humalia kita asa pasu hori ngoluni huria jala pasu hodi ngoluni bangsota asa pasu hodi ngoluni huria jala pasu hodi ngoluni bangsota. Taha tidakon maha porseaw tai, songonahina tidakon nidongata saha porseaon, disandok portibion, rap mahita mando, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumapalangi tohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima nanti dibuni si Maria, na gabe-gabe siaton di perbadia, andorang sohabubuan, ido tuhata na tumono bernit, di panguman silatus, nama tetar paja do ibana dia pinar silang, na tuat duban wadoro dung ditanom, na mulak mangolu dia di patoluhon, nama naik tu surgo, lahutul tu siamun di nebata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mulak sogo tu tanoon, mahu malak na mangolu dohot namate, au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau pani alak Kristen akan nabadia. Dohot dia sasani dosa, dohot dia taina mando, mulak mangolo dosogut daging ni halak nong mate. Dohot dia ngoluan nasora sudah. Amin.
KBG Matikting di Huriata KBP Rawamangun Minggu 10 Agustus 2024. Pertanyaan UIK hari Rabu 21 Agustus 2024. UIK Kayu Jati Sunan Giri dibagasni keluarga Nonya R Hutapea Boru Pahan Jalan Batu Biduri Bulan nomor 65 Pulau Mas, Jakarta Timur. Wik Gangkana dibagasni keluarga Nonya Sanipar Situatiurma Sibuya Jalan Rawamangun Selatan Gangkana nomor 14 RT 10 RW 15 Inganan Pertangyangan di Ruang Timoteus. Di hari Kamis 22 Agustus 2024 Wik balap sepeda dibagasni keluarga Nonya Pasaribu Boristorus Jalan Kayu Jati 5 RT Tolu RW 5 Kayu Jati Jakarta Timur. Wik Rawamangun Tegalan dibagasni keluarga R Huta Barat Boru Simatupang Jalan Pemuda Asli 2 nomor 17 RT 4 RW Tolu Rawamangun Jakarta Timur. Bantuan Huria Minus Minggu Sadarion 10 Agustus 2024 tapatupa do papung bantuan marhite kotak manang poti naung pinaradi ni Huriata Ima Sada tu HKBP Resort Tigalingga Distrik Onom Dairi dalam rangka pembangunan gedung sekolah minggu. Paduahon HKBP Resort Sibutuon Distrik Tolu Hubang dalam rangka pembangunan gereja. Tadukung ma akar rencana nauli marhite pasu-pasu naukta jalo siatu hatta. Minggu 25 Agustus 2024 Rodo mangibati Huriata HKBP Resort Babelan Bekasi jala di permingguan pukul 10 patu begehon puji-pujian marhitekor ima laho tu penggalangan dana laho tu pembangunan gereja. Tadukung marencana nasida marhite sumbangan mangnang poti kotak na pinarade ni Huriata izolo ni pitu garjata. Pelatihan pekabaran Injil. HKBP Rawamangun Rapdohot Badan Kerjasama Marturia patupa pelatihan pengenalan pegabaran Injil. Maringanan di gerejata ima tu kategori guru sekolah minggu di Patupa Main di tanggal 24 Agustus 2024 pukul sia sahat tunasidung. Peserta latihan nanang madohoti buima mendaftar tu sekretariat gereja manang menghubungi situa Rosida Boru Siregar dohot Lamtio Boru Huta Barat. Panitia hari ulang tahun Pak 10 tahun dohot 125 tahun Pesta Sedding Pesta Kotilon HKBP Rawamangun tahun Oikumene Inklusif 2024 Sipul Majah Tikting Madok Hatado Sian Panitia Parheheon Naposobulung HKBP Rawamangun Seksi Naposobulung patu parangkaian kegiatan Parheheon Dohot Batak Night Show tanggal 10 Agustus 2024 tanggal 15 September 2024 Akka kegiatan Parheheon Naposobulung boima dijaha di Harotas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Parheheon Remaja Sipul Majah Tikting Madokhata dosian pengurus seksi remaja jala patu begehon lagu puji-pujian. Kesehatan lansia Hobartu kesehatan lansia Seksi lansia HKBP Rawamangun naik patupa kebaktian Padang ima di hari Kamis tanggal 20 Agustus 2024 pukul 7 manogot sahatu pukul 10.05 sore di ruang Alamanda Wiladatika Sibubur. Tuhatama nama masuk kegiatan ini asa dengan mardalan hobar tulomo ni rohani tuhatta. Efisiensi penggunaan Harotas Tikting.
Kobartu program kerja dohot anggaran HKBP Rawamangun tahun 2024 ima efisiensi penggunaan harotas. Tarcanahod do mulai bulan Sia 2024 pencetakan harotas tikting tahurangi ma. Tikting boy ma di download di aplikasi HKBP Rawamangun manang scan barcode di bangku ni garejata. Ruas nataba minggu sadarion tajalo do gabe ruas nataba ima keluarga Nonia Siregar Mindo Kristini Borisi Hombing Rosian GKPA Penjernihan Resort Jakarta alamat Jalan Kayu Putih Sia E nomor Sia Pulau Gadung Jakarta Timur Wik Kayu Putih Kapling Pordi Jongjong Mahamu. Dua, keluarga Delson Manurung Nur Samsi Boris Majutak Rabdoh Tulu Halak Yanakun Nasida Rosian HKBP Resort Petukangan alamat Jalan Pemuda Tulu A nomor 40 RT 10 RW 2 Rawamangun Jakarta Timur Wik Rawamangun Tegalan Jongjong Mahamu. Tulu, keluarga Boy Mika Halayan Simajuntak Ingrid Borutobing Ram Dohot Tulu Halak Yanakun Nasida Rosian HKBP Resort Jambi alamat Jalan Rawasari Selatan 2 nomor 70 Cempaka Putih Wik Rawasari Cempaka Putih Jongjong Mahamu. Tuhatama nama mas nasida gabe ruas na denggar di tongata terlubi ma di joloni tuhata. Tikting nang merbagas, tiktik perjulu, naeng majalu pasu-pasu parbogason ma Felix Gabriel Sianipar. Ruas ni HKBP Resort Sudirman Medan, anak ni Amalta Poltak Sianipar Nahinan. Tubuh ni Inata Morina Boru Hutapea Dohot Orwanna Apollonia Yobel Hasian Boru Panggabean Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawamangun Sada Boru ni Amata GM Immanuel Panggabean Tubuh ni Inata Kelly Resmialiati Boru Hutagalung Pamasmasion hari Sabtu 30 Agustus 2024 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tiktik paduahon, naeng majalu pasu-pasu parbogason ma, Botor Oktopianus Lubaturuan, ruas ni HKBP Resort Duren Sawit, anak ni Amata Batas Lubaturuan Nahinan, tubuh ni Inata Rosmawati Boru Siregar, Dohot Orwanna, Rosauli Oki Depianti Pasaribu ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Kampung Pertanian Boru ni Amata Sahala G Pasaribu Nahinan tubuh ni Inata Situa Rospita Boru Sitorus Pamasmasuon hari Sabtu 24 Agustus 2024 pukul siawib di Gereja HKBP Resort Rawamangun. 2. Naeng majalu pasu-pasu parbogason ma Gilbert Timothy Mayesti Sagala ruas ni HKBP Rawamangun Wik Khusus anak ni Amata Saurma Marolis Sagala Nahinan tubuh ni Inata Du Maria Carolina Boru Simbolon Dohot Orwanna Rani Boru Sibarani ruas ni HKBP Wiroto Agung Resort Tebo Wiroto Agung Boru ni Amata Situa Babel Sibarani Nahinan tubuh ni Inata Ganda Boru Simatupang Pamasmasuon hari Sabtu 24 Agustus 2024 di Gereja HKBP Wiroto Agung Resort Tebo Wiroto Agung. Tuhatama nama masu-masu parsarepeon nasida gabe parsarepeon na denggar di tonga-tongata terlubi ma di jolo ni tuhata. Namoding
na di hari Rabu 14 Agustus 2024 nunga jumulo moding sahalak ina Tiolan Boru Sinaga umur 57 tahun hinabaluhon ni amata Sitor Siringoringo alamat Jalan Ahmad Yani Bypass Gang Pura Bali RT 11 RW 14 nomor 77 Jakarta Timur Wik Rawamangun Tegalan Tuudean di hari Jumat 16 Agustus 2024 di TPU Pondok Rangon, Jakarta. Tuhatama na mga lehon gogo dohot pangapulion disude keluarga na tinadikonna. Pilihan dohot aka udut ni babua tajahama di harotas tikting na pinaradi ni Huriata. Ipas-pasu di batama aka barita na masa dohot ulan aka sepatu pauta bahan sangap di gorna. Songonima tikting di Huriata Sedarion. Shalom, Oras Amang Dot Inang, dan selamat hari Minggu buat kita semua. Pertama-tama marilah kita ucapkan syukur kepada Tuhan atas berkat-Nya dan rahmat-Nya. Kita bisa bersekutu memuji dan memuliakan nama-Nya. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort HKBP Rawamangun serta Amang Inang Pendeta Fungsional dan Amang Inang Parhalado dan seluruh jemaat yang kami kasihi. Di sini kami dari Panitia HUT Sending dan Gotilon serta tahun Oikumene Inklusif tahun 2024 menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh jemaat HKBP Rawamangun sehingga acara perayaan HUT yang kita laksanakan beberapa waktu yang lalu berjalan dengan baik. Dalam acara HUT tersebut, kita telah mengumpulkan sumbangan serta janji iman dari jemaat dan mengumpulkan dana ini masih terus berlangsung sampai sekarang dengan puncak acara Gotilon dan Oikumene Inklusif tanggal 6 Oktober 2024. Di dalam proposal panitia yang telah diwartakan bahwa dana yang dikumpulkan akan dipergunakan untuk renovasi gereja kita. Oleh karena itu, kami panitia akan segera melakukan pengerjaan renovasi tersebut yang akan dimulai dilaksanakan di bulan Agustus ini sesuai dengan dana yang tersedia. Kami juga akan terus mengupdate data penerimaan janji iman di warta cetak dan di web sehingga jemaat mengetahui posisi keuangan yang sudah masuk. Sebagai pengingat buat kita bahwa ada beberapa renovasi yang akan dikerjakan seperti renovasi toilet, menambah unit AC dan merapikan semua kabel-kabel, dan juga plafon, membersihkan dinding, tembok gereja, serta furnish semua kusen dan membersihkan lantai gereja. Melalui ini kami memohon kepada Amang dan Inang agar dapat membantu dalam mengumpulkan dana ini sehingga renovasi tersebut dapat berjalan dengan baik dan cepat. Amang dan Inang pada hari ini tanggal 18 Agustus dan nanti tanggal 25 Agustus dan tanggal 22 September dan terakhir nanti tanggal 29 September kami menyediakan bazar sebagai wujud dan bantuan dan support dari panitia bagi jemaat kita yang memiliki usaha mikro kecil dan menengah atau disingkat UMKM. Marilah kita mendukung UMKM jemaat kita agar maju. Kami juga dari panitia mendorong tim multimedia gereja kita agar membuat aplikasi UMKM HKBP Rawamangun sehingga jemaat yang membutuhkan produk-produk dari UMKM dapat dipesan melalui online. Di stand UMKM ini juga kami menyediakan meja panitia untuk mengumpulkan form janji iman yang belum diterima panitia atau gereja, serta membagikan form janji iman bagi jemaat yang belum mendapatkannya.
Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada jemaat apabila selama bazar ini berlangsung ada yang kurang nyaman atau terganggu. Kami sangat berharap Amang dan Inang dapat membeli produk-produk yang disediakan oleh peserta bazar. Kami juga memohon bantuan kepada seluruh Sintua Week agar dapat mengumpulkan Silua Week yang diberikan jemaat dan akan diserahkan pada acara puncak Pesta Kotilon HKBP Rawamangun 6 Oktober 2024. Demikianlah kata sambutan dari kami, panitia. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Mauliate. Shalom, Amang Inang. Shalom juga untuk seluruh jemaat HKBP Rawamangun yang melakukan gereja secara live stream. Kepada yang terhormat Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Amang Pendeta Baner Siburian, kepada Amang Pendeta Joni Rumahorbo, selaku Pendeta Pendamping Kegiatan Remaja HKBP Rawamangun, beserta seluruh pendeta fungsionaris HKBP Rawamangun, Ketua Dewan Koinonia HKBP Rawamangun dan Dewan Pendamping Remaja, seluruh Parhalado HKBP Rawamangun, dan seluruh jemaat yang kami kasihi. Tak lupa dan terlebih kawan-kawan kami remaja HKBP Rawamangun yang terkasih di dalam Kristus. Terimalah salam damai sejahtera. Shalom, Horas Maita di Hita Salutna. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus yang hanya karena kasih karunia-Nya saja kita dapat bersekutu bersama dalam ibadah pembukaan Parheon Remaja tahun 2024 hari ini. Begitu pula kepada saudara, saudari remaja, terima kasih atas kehadirannya pada ibadah ini. Izinkan saya, William Sianturi, selaku Ketua Remaja, menyambut seluruh jemaat Amang, Inang, Opung, dan teman-teman semua. Selamat datang di Parheon Remaja tahun 2024. Parheon tahun ini mengusung tema Oikumene berdasarkan firman dalam Matius 5 ayat 45. Karena dengan demikianlah kamu menjadi anak-anak Bapamu yang di sorga, yang menerbitkan matahari bagi orang yang jahat dan orang yang baik, dan menurunkan hujan bagi orang yang benar dan orang yang tidak benar. Dengan subtema mengasihi sesama dalam perbedaan, yang dimana Parheon tahun ini mengajak seluruh remaja HKBP Rawamangun untuk saling mengenal, merangkul, dan mengasihi sesama dalam perbedaan. Izinkan kami menyampaikan rangkaian kegiatan Parheon Remaja HKBP Rawamangun 2024 sebagai berikut. 1. Telah berlangsung soft opening ceremony Parheon Remaja digabung dengan Parheon Naposo pada Sabtu 10 Agustus 2024. 2. Kebaktian Padang Remaja yang telah berlangsung pada Sabtu 10 Agustus 2024 di Taman Budaya Sentul. 3. Dan hari ini adalah pembukaan ibadah Parheon Minggu 18 Agustus 2024. Untuk ke depan, kegiatan Parheon yang akan berlangsung. Turnamen e-sport Mobile Legends Sabtu 24 Agustus 2024 jam 10 pagi di Sinantam. Remaja Got Talent Sabtu 24 Agustus 2024. Kami ajak untuk setiap anak remaja yang berbakat seperti bermusik, persembahan solo, vokal grup, ataupun talent-talent lainnya seperti jago menghafal ayat Alkitab, puisi Alkitab, konsep remaja Got Talent ini tidak dibatasi peserta. Turnamen badminton Minggu 25 Agustus 2024 kolaborasi bersama panitia Parheon Naposo HKBP Rawamangun bertepatan di GOR Guna Bangsa jam 10 WIB waktu Indonesia Barat.
Turnamen futsal Sabtu 31 Agustus 2024 dan Minggu 1 September 2024 bertempat di Gor Bidadari tanggal 31 Agustus jam 12 sampai jam 7, tanggal 1 September jam 10 sampai jam 6. Pentas seni penutupan Parheon Sabtu 7 September 2024 pukul 17.00 di HKBP Rawamangun. Ibadah penutupan rangkaian Parheon Minggu 8 September 2024. Seperti kata Parheon, yaitu kebangkitan, kami merindukan remaja HKBP Rawamangun untuk bangkit kembali, mengundang teman-teman remaja sekalian untuk ambil bagian dan berpartisipasi dalam setiap rangkaian acara Parheon. Kami juga terus terbuka dan mengajak seluruh remaja HKBP Rawamangun yang duduk di kelas 10, 11, dan 12 ikut serta aktif dan bersuka cita bersama dalam kegiatan pelayanan di seksi remaja sesuai talenta masing-masing, seperti pelayanan musik, pelayanan ibadah, kegiatan paduan suara, vokal grup, dan kegiatan olahraga seperti futsal dan basket, serta fellowship. Seperti yang bisa kita saksikan dalam klip video ini. Shalom, anak-anakku remaja HKBP yang saya kasihi dalam nama Yesus Kristus Tuhan kita. Pertama-tama saya menyampaikan selamat Parheon, sebuah momentum kebangkitan bagi anak-anak muda di gereja kita HKBP Rawamangun. Ini sebuah sukacita besar bahwa bagi kita ada kesempatan untuk lebih bersekutu, untuk lebih kompak, lebih mesra sebagai anak-anak muda di gereja kita. Kepada segenap anak-anak remaja yang saya kasihi, saya mengundang agar dengan penuh sukacita menghadiri ibadah-ibadah di gereja HKBP Rawamangun, khususnya pukul 8 pagi. Kita boleh juga mengikuti kegiatan yang lain seperti fellowship, ibadah padang, paduan suara, vokal group, kegiatan-kegiatan olahraga, dan banyak hal yang lain yang dapat kita ikuti untuk menunjukkan kepribadian kita sebagai anak-anak Tuhan. Kepada Bapak Ibu, orang tua, anak-anak remaja kita, kami memohon dengan sangat, dampingilah, hantarlah anak-anak remaja kita untuk beribadah di gereja kita, mendampingi mereka dalam kegiatan-kegiatan gerejawi, agar anak-anak kita ini ke depan menjadi anak-anak Tuhan yang cemerlang, masa depan yang ceria, dan masa depan yang gemilang. Anak-anakku remaja HKBP Rawamangun, saya himbau dengan penuh sukacita sambil mengajak teman agar hidup kita, masa depan kita semakin menyala, to be shine, dan semakin bangkit, saling mengasihi satu sama lain. Tuhan memberkati. Shalom. Nah, tunggu apa lagi
guys. Ayo kita ikut event-event remaja HKBP Romangun. Karena remaja HKBP Romangun. Demikian yang bisa saya sampaikan. Biarlah semua pelayanan dan kegiatan seksi remaja HKBP Rawamangun hanya untuk kemuliaan nama Tuhan saja. Akhir kata, mari kita bangkit seperti makna kata parheyon, ale dongan remaja hehe mahita, mauliate madihita salutna, horas.
Puji-puji Tuhata, mari ti buku Ende nomor 30 ayat sada Uhud papungu pilihan sada A do sada B. Yesus lewat orangan, kepistaran, pengatusi hatami. Lehon mata nama harida, doho troha, nahu goto jalani. Asa tong-tong maradopon, oh ini mardalan kami. Asa digonggomi tong dimi mahami. Kari mahajari, aminadi hauto hidope. Asalam ponseahabi, osambing lohangoluan namihi. Marumeleng lampasolhot, turohamarohanami. Obar tuhatamapa kalahonami. Dapat di ujung nahamonaga. Sai tagihan oleh Tuhan, walau martani yang hari betuhan. Pasu marlobian, lehononmu tunaromano poto. Sai dongoni namami, asaho di papadanan. Mian hami sahat rotu hasonaga. Yesus lewat orangan, kepistaran,
Tatoruson ayat 2. Ganu parima ajari aminani aotoni dope asala porse ahami osamino angoluan namini lumere pampasorot turoha marohanami omar tuhatama pangalahon kami. Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramuti aka hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Amanami inanami nang aka saluhutna yanakon remaja na poso nang sekolah minggu di parpunguata di hari Minggu sadarion di Lasni Roha pesta na marlasni Roha hita makalascon mar 17 kemerdekaan ni negarata bangsota suang songoni nang pesta parheheon remaja pesta parheheon ni Huriata saluhutna doon ditogu-togu disodangi debatahi tamarhite hatana sian poda bidusia Amsal pasal yang ke-9 mamuk kamai sian ayat sada sahat rodi ayat onom tabuk kama bibil tabe anak-anak remaja boleh membuka Alkitabnya. Bila kurang mengerti di bahasa Batak, boleh mengikuti pembacaan di dalam hati Alkitab berbahasa Indonesia. Songonoma hatanitu hatta. Nunga di pajongjong hapis tarani jabuna, jalanunga di dak-dak tiangna batu si pitu-pitui. Nunga dipotongi pinahanna pamuean jala di papang anggurna nunga huhut di padiri mejana. Nunga disuru-suruanna buru-buru manggokon jolma di atas butul-butul ni hutai. Manang ise na tubuk romai bana tuson. Tuganup na hurangan roha hatana songonon romahamu. Pangak kamu masya rotiku, jala inum hamu sian anggur nahu papangi. Tadikon hamu maaka naniang roha, asa mangulu hamu, jala ihut-ihut hamu ma dalan hapat tason. Disido yanggo sahatna. Amanami inanami hita saluhutna ruas ni huria buido tahe tarlumobi aka natoras aka natua-tua buido ibayako kamu uju remaja hamu songon nasida buido pe buido pe ate nadia mana paling buidi ngot tamu haulion nado hapistaran manang tikina tuhau maido sude mai dohok mana di parsobanani deba marsobat deba dang bera marsobanate tutu godang bulu dingot tamu bereng ma ngagodang aka hamubau nate jala tarida do tutu aka natoras opung
akan nabaga dohwi dari sona kanauli opung dolina pegateng-gateng ido kan aka amangna nang opung boruna pegateng-gateng ate akai nakamis naka baga-baga akai nakamis opung na baga-baga kate uli nang aka ina penakaning uli ate alai bereng mabuhini nasida hera aka buhini sioto to ate bereng mani. Kayaknya wajah-wajah orang bodoh ya. Nah, au sugari songoni hupasti hokudokon akasioto don pitor haci dorohata. Mana kudokon mulutung na kaning akaremajai hudok aka bohi orang bodoh niku. Enggak, kalian bukan wajah-wajah orang bodoh, enggak. Wajah kalian kelihatan smart. Iya kan? Dan perilaku kalian juga smart. Makanya dari tadi saya lihat nggak ada yang pegang-pegang handphone. Walaupun smartphone-nya lebih smart gitu. Pasti doa cik rohata mulai dokon nalwako doho inna. Garuda danak acik rohate doko congoniate. Beh, idoko ko sioto to geleki. Apalagi malam natora sate. Naksi pata olo di doa ka ama to akaina. Si mahodang epatu satu si hoi nalwako doho nangolo si patay do songoni alay aci dorohata jala apalagi mulu akamate aka si hutonon aka malim aka namulaulaon baga ulaon na jala aka paradat tarlumobi aka si partangi yang idokot to akama dang iboto ho adat si oto to dohoinna bab olo do pitor jongjong sudi dakolan ibulu jongjong sasak na pe jongjong tadu na pe ulu do tubu mulai dokon aka siototo memang toho doi dang adong behita kanaoto dangi apalagi di partikia conarion tidak ada lagi orang bodoh di zaman sekarang aidang nahuranga behita tutu diaka parbinotoan parsikolaan jaladang nahuranga behita apalagi dia kajol manuaing dia kagelar akademis. Adong do pedison na toras na buta horno nuaing. Iboto do na buta hornop. Dang iboto majaha mulai hutanami. Idok mon na buta hornop. Bapak ibu amanginang opung adong di tonga-tongata na buta hornop. Daong akaina adong na buta hornop. Ba tarho na buta hornop garu macahan oto sotar surak malohi tau nati. Pitor taboto do taida buhina buhini na malemaon. Ngaroon buhini na mamijam don. Ngata boto mangida na sotar surat. Dangi alani tutu takas di pataru tuhitan waing mulu di bahasa Indonesia sebetul na idokod do terjemahan na dia ya onom inna buti buanglah kebodohan ninna sian aya onom na gabe topik na lau si hanguluhonot ta diari minggu sadarion dang idok kebodohan be tuhita tu halak batak ala dang adong betar lumo biak karuas ni HKBP aka orang bodoh sude do akan apis tarisonate alai di do tuhita di pataru sonari ninna do buti manadikon neang ni roha ido tutu nanaeng si paryahata i jala mangihuton dalan hapatason di bahasa Indonesia dikatakan di ayat 6 itu buang kebodohan maka kamu akan hidup dan ikutlah jalan pengertian. Neng idau tadi dia doakan yang ni roha molo di dok manuaeng tutu kebodohanon di hati Indonesia. Molo di do noaing hauto dang be ala nasoma boto majaha. Nasoma boto marhali-hali do martaba-taba. Nasoma boto mangida parbinotoan manang akagelar sahalinari. Gariada naung lobia gelar dohita. Naung lobian aka parsikola dohita. Jalataida kayanakon tarlumobi noaing. Sipata na sidang agiahan. Di aka parsikolani. Ido alana mulo tahehei na sida manunggo di parsikola at lau marsikola. Pitor ringgas dohamu boleh dungoy lau marsikola. Akar remaja langsung bangun sendiri enggak?
Kalau dibangunin langsung lari. Atau bilang, ntar lagi ma, ini lagi mengumpulkan nyawa. Tadi malam saya tidur jam 3. Manang mulai do marsikola pitor ringgas do ibana manang si cuci do pe baju nion. Baju kalian masih dicuci mama bapak? Enggak. Enggak lah, sudah ada kan, ada mbak, ngapain mama bapak kan? Mangan, kalian sudah bisa makan sendiri atau masih disuruh-suruh? Nah, pengakuan natoras mon. Si suruh-suruhon. HP si anak kabel gamunia kamu nama marsoduk tu manodu akedah tu natoras. Dangi idama sabutulna nangaka ama kaina pe molo taida noang dia karumang ni par rumah tanggaon. Molo adong aka persoalan di rumah tangga dang na ala naoto inai. Dang na ala naoto amai. Molo taida noang rumah tangga ni naposo go aka persoalan dang na urang marsikolai. Aka mesteri sudi seda. Ido kan pistar jala molo taida parngoluan noang molo dipakulingi hamu aka yanakon aka inang amang maloro tahena sida mangalusi malo pistar sada do suku-suku ni natoras boy 1000 alusna. Iya kan? Orang tua ngomong satu, anak-anak jawabnya panjang kali lebar dan dalam. Terkadang pakai tinggi. Iya kan? Omongan-omongan anak remaja terkadang terlalu tinggi. Jangan terlalu tinggi omongannya ya, nanti ketabrak sama burung yang lewat. Jadi taida mamolo disosoi noek tuhita tutu, kalau diingatkan kepada kita secara khusus untuk orang-orang muda di hari parheheon ini, apakah yang dimaksud dengan yang niroha manang kebodohan, yaitu ketidakmampuan melakukan apa yang diketahui. Neang niroha ima halangguson, neang niroha ima ketidakpedulian, ketidakmampuan mangulahon na binotona akan nadinggan. Dang nasotaboto nadinggan. Alai napaneaku dorohata madokon sugo mai, anom mai, manaksa di hari mai, manang adong do penarumikot. Jadi parngoluan nuaingot tutu taida ma dang adong behita aka nasobui mangida aka parbinotoani jala manggulut parbinotoani. Pamaretata mau liate mga merdeka tarayahon na tuarigo na marpesta adong do tahe na marlomba lari. Semoga larinya cuman lari goni, jangan ada yang lari dari rumah. Unang adong na lari dohot siya kenyataan ate. Hadapi kenyataan. Songon baju ni akan ina kamis merah menyala. Songon ido parnguluonon. Taida ma duaeng bereng jo akan aposo itangan na smartphone. Ido kan? Kalian selalu pegang smartphone. Jamnya smartwatch. Ido kan? Totonanna smart TV. Ido kan? Belum marsikola hamu itu kok kamu do tunatoras beli lama laptopku. Pak, ada ngadok kepengi bapak, ya pinjamlah dulu dari opung. Gitu kan? Untuk beli laptop atau komputer, belilah yang smart juga. Jala bangga do hamu namar Jakarta o madoko nakanatoras pe. We are living in the smart city Jakarta. Itu kan? Alay ida ma bolonga mar smartwatch sada kajol maun. Ibo to do partikian. Daw ko natarlaba do lona. Dungo so di boto, marsikola so di boto. Jomido na smart, anggo jol manai. Puji Tuhan ma. Dang daw siya natorasna. Ipasu-pasu tu hatta, dang nama dok na to. Molo di patio-tiop aka smartphone. Alat telekomunikasi, smart do berkomunikasi do tua kadongan. Molo di patio-tio pamuakai nang smartphone muna, smart do pakatayo muna tua ka do ngasapungwa muna, hora seda. Manang di smartphone on hola nakahatan aso smart do.
menunjukkan satabihata keprimitifan bahasa-bahasa nasorikot, bahasa nasodinggan, dohot na asing na patuduhon kita cetek di dalam kedewasaan. Alanido di parngulunon taida muse langgus dohot niyang niroha ima molo di pataru hita asa mamili dalan hanguluan, dalan nabisuk, dalan hapatason di jauh hita ala torob do pejol manuaeng lalap di parlalapan di parnguluat sigano pari namado buti toema marsugo mai mangalului ngolu-ngolu do penuaeng, mangalului akan nariko do penuaeng di parnguluonon. Taida misalna molo tatugu-tugu beta marminggu adong dope tusad dope beta pelayanan dang dope akan aposo dia segala macam go makasidalianna mangalului tadok majo say didokom mangalului mangat dope ay holan na mangalului mangan narikot nahurang mga kitaw na kamanginang bereng jo kanila buktay ni gariada nga lojay diet nga pasidik si pangano ni dangi alay lausom matayida naing hapuasan naing pasonakod diri pasonakod roha odo na say talului menyenangkan hati kita, menyenangkan diri kita alay idama terpapuas portibio doho dapo mudo apakah engkau mendapatkan kepuasan dari dunia ini? Apakah engkau mendapat kelegaan dari dunia ini? Sian nasudeni dalanam wakamanga kainanga kanama tua tarpasagat dowas musia portibion daong ola ni dia pesahatu sadarion nani luluammu nani dapokmu dang tarpasagat toi alani ido gabero jauh-jauh ni debata root tangan gokon ni debata tungolum nanaing madok patak kacot tuho dang tarpasaga portibioko jalaido nanaing sirajumata dunia ini tidak akan pernah sanggup untuk memuaskan karena kita kepuasan diri kita sebagai orang percaya bukan perut ukuran kita daksiu beota ala akal budi di sido hita nama baik kita marasing sian aka natinopa na asing mulo pahapahanan toho matutu mangan modum basaat anon bagabi bindes ido kan ibo do bindes binda Desember ibidahon tu pamotongan ola ni do kan adok kita on na mga pabelga-belga diri asadong bidahon otto tu Desemberon daong aladang isonu kurata boy do dapat tita mangan aladang puas holsoan baru mangan madok agu yamang ngapa goda kuwalang naik manog gula mana ngakama di bamadok agu yamang darah tinggi do bay tempeo now holat tempe sohea nasing darah tinggi ni bamangida macam dangi alani dodang dison akal budi kita yang justru memang sulit dipuaskan rohatta doate terpapuasa kama do rohania kama akaina terpapuas ina do rohania kama daong sipata jojo do garu dirita dang terpapuas cita na di rohat tokan dang terpapuas pikiranon saha ipodoman maul modom ya tiki martangiang mododoki ido kan ijolo si panganon tong holsoan ago yamak sadia godang dolang okku hualang naik gula so hualang naik darah tinggi daksonang alanido tutu rotu hatta manggokon nang didoko buti bila dunia ini tidak mampu memuaskanmu dan memang tidak akan pernah sanggup untuk mengenyangkanmu berarti dunia ini bukan tempatmu ada di sana tempat yang bisa memuaskanmu bila dunia ini sekali lagi molo portibiodak sanggup jalalau sotu donalaho mangaleho hasagaton nang diwas di paradi debata inganan na asing di sima digohi dipatuk dipabutong dipasagat sude
aka nahinirimi. Di somma nuaing udangan ni gabi didok di patudu songo dia holong ni roha ni debata di bagasan bisuk. Ipatudu sian ayat 2 jumolo ngarade di baen. Molo di patudu di baen perumpamaan songon sada paropuan bisukon. Ima jolo di pajongjong jabuna. Dung di pajongjong jabuna pitu tiang na ibaen di dok jala saeno ni disuruh ma dipotongnya kapinahan pamuean jala di papang anggur naing madok rade sude rade inganan rade si panganon jala dukur rade di dok mabuti rohamu dak jolma naro alai disuruh akasurusuruanna manggokon tu betul-betul tu natibo betabe roha mutuson parjolo di dok tu natobok roha mutuson dungi tu ganup na hurangan roha di dokma roma hamu pangak kamu sian rotiku jala inum hamu sian anggur nahu papang nama dok marpesta hita dak si panganok ganuparion dangi akamanginang mulutung pe akanamora di hamoraon na nuaing ganupari mangalangi jagal songonom marpestai do manginum anggur daong alai situasi pesta don jala memang perlu situtudo di pangatusio siap pada narobi madokon akapabahenan ni debatai dakola di pikiran alai di patudos maitu si panganon asa didai padaian si makudap jala di internalisasi di siubeon sahat tumudar ido misalna asa taida di Psalme 34 ayat sia di dok lihatlah dan kecaplah betapa baiknya Tuhan itu. Kebaikan Tuhan dikecap, dimakan. Laos disodo bisuki majou hatauon hadingganon holong ni roha hanguluani didok pangamma. Jala taida ma dipatakas na kaning natajaha tu Johanneson isedon. Didok ma Jesus do habisuhon nagabi roti hanguluani. Jesus do na mga lehod diri nagabi hanguluad dihita. Didok Jesus Roma hamutuawa kanaluja jalana sorat asa hupasonak kamuna. Disodo jauh-jauh tu pesta las ni rohai dihita saluhutna asa tahanguluhon asa unaksay tadi kita di halebaon dohot di neang ni roha. Gog jolma di neang ni roha dihanguluan na matsayrikoti holan naing mga lului hinariko ni Portibion hape sahat tujung na be dang marna dapot. Jadi sahalinari ida maka manginang dang nahurang martangia kita si pata, dang nahurang marminggu hita si pata, dang nahurang mangajari hita dia kayanakon alai ida ma ola ni dia dong ulutan wae ngasahat tulas ni roha lamu gudang kaparbinotoani ida ma lamu tapasik kolahon akayanakoni tabael les ngapit torburju-burju jauwon ngapit torburju pakulingan ngetor iboto mabuat roha mololoja aka marosian ulaon na ngapit torido udah capek kau pak ku ambil minummu. Anak remaja siapa yang pernah bilang begitu sama orang tuanya ketika datang dari luar? Capek bapak mau minum teh manis ku buat pak mana pitorido kamu do pak 5.000 dulu. Ya adik kok kamu tua makmu, nah pernah nggak kalian ngomong sama mama? Ma, udah capek mama, ya sesekali biarlah aku yang cuci bajuku, nggak usah mama yang cuci bajuku. Ya adik kok kamu songoni? Daong, memang sabuhimu petari dadang. Hugudar nono bibirmu nih seda-seda. Jadi idama dihaneangon ni rohan waeng dang IQ dang naputen na nahurang dang narengking na nahurang SQ IQ idon waeng na sotarida na maola jaron molo nuaeng jolmon dihaneango kalang gusoni diajari haci rohana dinasehati ido patu bek ninna HP idok dirina na malo soha pangguruan. Ya didok dirina na aha naoto soha ajarat tong. Di somma halang guson noengon
jala idama ula-ula ni akka portibiocci bolison imanalaho mangago. Alame mang jotti tatutu marsiadu-siadu. Pistar maho, juara maho, alay lupa hitamadok, marroha maho. Tatangyakot do, akan napistar magelekot Tuhan. Denggam maparsikolanyo Tuhan. Alay lupa do hitamadok, Tuhan, leo maroha hatawud digelekon. Leo ma hikmat digelekon. Saya tatugu-tugu talului do, nalaho tu satu so parsikolana, alay jo do hita makalupahon, hutugu so tahegelek kira marminggu martangiyak kami. Hutugu so tahegelek kimana dahatan ni debata. Loja mabait tu satu so marsikola, hape takas do di doko debata. Mual ni hapistaran ima. Dari mana anak-anak, remaja, dari mana sumber dari hikmat kebijaksanaan, kepintaran? Amsal. Amang. Poda piga do tahe. Mual ni hapistaran ima biar natoras malonai. Biar mida jauh bado. Hape lupa hita gabe langgus matutu rohana. Alani di jauh sonari hita asa mulak kita unang marlanggus ni roha di dok jalo radi do radi situtu asini roha hapistaran radi situtu olong ni rohana radi situtu napasagatot dirita ima nasihat debata. Hai anak muda, jangan pikir bahwa dengan kepintaranmu dan sekolahmu hidupmu sudah hebat. Tidak juga. Opungmu parhutahu-tahu lah kepala batu do yalang ipaborha donatorasmu mangarato tuson. Ya, lihat itu. Lihat orang tuamu sudah orang Jakarta, terus apa kau dibuat? Masih di sini juga. Jadi sutungiri pakan naposo ala godang naing naposo madokon. Kami sudah bisa menciptakan semua. Kedokteran makin hebat, AI, artificial intelligence lebih hebat dan super hebat. Semuanya bisa dilakukan dan kami tidak butuh lagi agama dan tidak butuh Tuhan. Daksi tongi, salah dui, salah benar. Hikmat Tuhanlah yang awal dan yang akhir. Hikmat Tuhan yang menjawab semua pertanyaanmu, bukan opung Google. Hikmat Tuhan yang menjawab dan mengenyangkan segala keingintahuanmu. Your curiosity. Disido di pature de bata. Jala nauli situ tu nang idaot ta siya non nuaing asaunak say marneang ni roha hita tutu. Unak kolat tadok. Holan na mga lului ngolu-ngolu nin nahita. Alay lupa hita tu narumikot. Ima tu hasonangan nito di do pikirata. Tu dia manak pakilalahonomwi hamu akan atoras. Hai anak-anak remaja, di manakah Tuhan sedang bekerja dan akan memuaskan, mengajar dan menuntunmu. Taidama di dok na kaninga dinaparjoloi di pajongjong jabuna. Mula ma. Molo tu gareja roh hamu ison, ala nanyot tang debata do hamu tuson. Roho tu bagacuin na debata. Roho tuson. Jala di padema roham, di pasonang, diajari, di lehon, di marulaw na badia hita, jala mula pesyanon, tubagas mupe mangula do debata. Tiki di parsini yang roham kapabahenan ni debata, dang di parsini yang debata ngulum. Tiki di parsini yang roham akahata ni debata, dang di parsini yang debata hatam di namartangi yang iho. Tiki di parsini yang roham hamu akan aposo pangajarion, dang di parsini yang debata masa depanmu. Alanido naing ula-ula hatta mamuse, siya tonga ni rumah tanggam, siya bagasmu, mangula si tutu debata, jumolo do siya jabu, dungpe ya satu alaman, jumolo do ditada jolma hangolua siya jabuna, jumolo do ditada kada danak holong ni roha, jumolo do ditada danak hapistaran, doho namartuha siya jabuna, dukpe asa mangalak katuduru. Ido asa sa ijut-jut, tabigi manang tadok, ida ma akayanak koni sorminan ni natoras dui. Alani unak kalanggutcom marneang ni roha dia ka parumah tanggaon. Unang marneang ni roha dia ka pangajaro di jabu, partangyangot di jabu.
ala tutu si tutu di sido godang si tutu debata patuduhon holong na tuho. Uju hurang didok roham akapat cariammu dang dipaluas debata wat turaparon. Uju hurang didok debata diho nariko didok roham akan nariko di pariana konomu di patudu debata diho dalan. Uju sodengga didok roham aka hubunganmu do rumah tanggam do akan asing dilehot debata diho aka dame doho panugunuguon alani pitu tiangi dijabu niaka naporsea ima taidan no dijakko bustulu ayat 10 pitu tu 10 alu. Mula matur rumah tanggamu nabe. Ay rumah tangga ni Kristen, rumah tangga na pinasada ni Kristus doi. Rumah tangga ni Kristen, rumah tangga na pinajongjong ni Kristus doi di bagasan bisukna. Di bagasan hatawon na. Dang alani aka percinta-cintaan. Jalatugu hamuma aka remajaon. Mulak tutongan ni bagas. Terlebih dahulu dari rumah. Disima habisuhoni dapot. Disima nang hatawoni dapot. Amen martangiak kita. Mauliate situtu marohanami diho aliamang pardenggan basa di bagasan habisuhon nasiakui ditobuco hami asadapotan haluaon. Homa tutu nagabe mual ni hapistaran. Laos hosad diri do nagabe habisuhoni. Hokma manang sopiai di bagasan Yesus Kristus nagabe si palua di hami alay diaka nasoolo di palua nasoolo dapotan haluaw ni hautodo dia dietongi silangi alay di hami bisuk ni debatado tutu silang ni Kristus jalaido si hutonon nami ale amang pardenggan basa mauliate mamulo di paingot to hami di parminggu at sadarion. Asa unang adong akahalangguson manang neang niroha menggampangkan segala hal di bagasa parnguluan nami. Menggampangkan parumatanggaon, menggampangkan parianak konon, menggampangkan hatani debata, menggampangkan parhuriaon, nang paradaton, nang parasinirohaon. Alay tutu si tutu, tugu-tugu hami di bagasan habisuhoni asa unang mangulu holat tu diri nami hami alay molo di topaho di jauho hami tutongan ni huriaon jala tarjou akar ruas ni huriami gabe ama dohot ina gabe donga sajabu ni akadonga sajabu nabe naeng bahenon mu ulaulam asa mangulu tutongan ni portibion marpanarihon songon bisuk na dipatuduh ho diari sadarion. Hikmat tidak hidup untuk dirinya sendiri, tetapi hidup untuk orang lain. Lausongoni doa kahalak na berhikmat, halak na porsea si huto Tuhan Yesus, naung majalo hatawoni. Mau lihat situ tu di doko molo adong akar ruas ni huriami, nahurang malo, nahurang merbisuk, yang kekurangan hikmat, dipangido masyad debata ala buas do ibana mangalehon atong pangusehom matuhami bisuk hatawon na siya koi asa tama hami songor ruas ni huria songor rakyat ni bangsa Indonesia songos si seamu na pataridahon hatadion na mangulu di bagasan asiniroha lasniroha na berdampak tuakan na humaliak kami. Nanga karemaja tarlumobi di arisadarion na marpesta parheheon. Pahehe maroha pikiran nasida. Di bagasan hatauon. Biar mida Jehoba. Jalatangi manangihon poda ni natoras. Ay tusi sianido tahe. Dilehok ko jumolo aka pangajario tiyan nasida. Dak siyan aka teknologi. Dak siyan aka guru nasida di parsikolaan. Alay siyan natoras na do. Ay tu natoras do di palumehok ko akayanak ko ni. Nang hami pihak kanatoras patau gabe tiruan gabe teladan dakolak kata na naik sipunggan nami alay diri nami madibaga sa pabahenan gabe si tiruon niya kayanak ko ni lausongon niya kanamarsahi ruas ni huriam saluhut na di bagasan akagagaleon ni pamatang
Molotung sohagwara kami na sida, say homa toktong na mga leho gugo, na mga leho las ni roha, nang na mga lehon halabohon di na sida pe. Maulihate madiho di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Tauduti mamuse maredehita, laos tapapungo ma peleata. Songonon di dokter hata Jesus, audo nama milik kamu, asalamu namar pardue, jalamian pardue munai, upadiri asalah mar pardue, jalamian pardue munai, hitanani bibir Tuhata, ingat mahatani Tuhani, perbuatan mana sana jenggan, nahobar tupatik ni Tuhani, natar jodoh hita baik baru diri, di bagasan Kristus Tuhan tai, asal sogi masa dosa tak berubah marohata, tak pelehon malam sendiri, tak berpelehan nama goyu, nama dia itu hata, nahi nalo mohon di jebatan.
bata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut sileon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na utsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mau liate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapare. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sandame jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan de batang. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutotim. Kristus Tuhan dari
Petit